Greetings from Manyeleti Parish of the EPCSA in the Lowveld Presbytery under the leadership of Reverend Mzamani Robert Ngomane. Vito ra mina i Mfundhisi Edward Matambela. Ni rhandza ku sungula hi ku khensa vurhangeri bya kereke ya hina na vurhangeri bya madodana ku ni nyika nkarhi wa ku phamelana na kereke ya Yesu Kristo hi rito ra Xikwembu. A hi hlayeni swin'we buku ya Matewu chapter 16 verse 13 to 16. I hlayeka hi ndlela leyi. Kute loko Yesu a fikile etikweni ra Kezariya wa Filipi, a vutisa vadyondzisiwa va yena a ku, Vona, vanhu va ri N'wana wa Munhu i mani ke? Va ku eka yena, Van'wana va ri u Yohane Mukhuvuri, van'wana va ri u Eliya, van'wana va ri u Yeremiya kumbe un'wana wa vaprofeta. Yesu u titivisa hi tindlela timbirhi. Yo ku sungula i N'wana wa Munhu, ya vumbirhi i N'wana wa Xikwembu. Loko a vula ku ri i N'wana wa Munhu, Yesu u lava ku humelerisa vuxaka lebyi a nga na byona na vanhu. Loko a vula ku ri u N'wana wa Xikwembu, u lava ku humelerisa vuxaka a nga na byona na Xikwembu. Jesus identifies himself in two ways. One, as the Son of Man. Two, as the Son of God. When he identifies himself as the Son of Man, he is identifying himself with humanity. And when he calls himself the Son of God, he is identifying himself with the deity. Laha hi twa Yesu a vutisa vadyondzisiwa va yehe ku ri loko va famba na miti, vanhu va ri yini loko va vulavula hi yena, kumbe va n'wi vitana mani? Our walk with God is in either of two ways. It is through rumors. It is through our experience with him. Eku fambeni ka hina na Xikwembu ku na tindlela timbirhi, ku nga na hi maveriveri xo ku sungula, xa vumbirhi kumbe hi ntokoto longu loku hi nga na wona eku hanyeni ka hina na Xikwembu. Va mu hlamula va ku, Van'wani va ri u Yohane Mukhuvuri, van'wani va ri u Eliya, van'wani va ri u Yeremiya kumbe un'wani wa vaprofeta a va fileke. Verse 15. Yesu a va hlamula a ku, Na swi tiva ku ri vanhu va misava leyi a va mi tivi. Vo hleketela ku ri hi mina mani. N'wina ke mi ri ndzi mani xana? Loko Yesu a vutisa leswaku hi yena mani, a lava ku tiyisa leswaku u siya ntirho wa Hosi eka mavokweni a timbhoni lamanene. Kumbe u siya ntirho wa hosi emavokweni la ya lava ka nga tivi Xikwembu, va ri timbhoni ta maveriveri. Kutani ku na timbhoni leti tivaka Xikwembu hi maveriveri. Munghana wa mina mfundhisi WV Manqiya ni tirha na ye Matatiele, siku rin'wana ni byela xitori xin'wana xa ku ri ku na vanhu van'wani a va swi twangi kahle swa ku ri loko munhu a nghena kereke wa sindzisiwa. Ni rhandza ku cinca ni vulavula Xixhosa. Umfundisi uManqe uthi ku na vanhu avan'wani va ku na vantu ava landeli bakaThixo bave uThixo abangamazi, bathi basindisiwe, bave abantu bathi basindisiwe. Na hina hi ri timbhoni ta Kristo, van'wani hi famba na Jesu hi maveriveri, a hi sindiswanga, hi xindisiwe. We do not know this God, we have not met him, we have not experienced him, we heard him through the grapevines or through rumors. As Men's Guild, one of our objectives is to reach out to the unchurched for Christ. Hi timbhoni ta Kristo, we are not men of the jacket, as some would refer to us. Ours is a noble responsibility to tell the world that Jesus saves, that Jesus loves them, that Jesus can change a man's life. This change must begin with us. Change must first be seen in us as men of the church in the EPCSA, so that we do not become witnesses of Christ through rumors. Because the rumors deprives us of being effective witnesses for Christ. Just like an apostles, we must be witnesses that witnesses Christ through our own life experience that we had with him. In the book of Acts chapter 4, verse 20, the apostles stood their ground against the adversaries of the gospel. They said, we cannot stop telling about everything we have seen or heard, because this is something that is alive in us. We are speaking conviction. We are speaking something that has happened in us as men of the EPCSA. We need to be effective. In order for us to be effective in the evangelism, we must begin to look into ourselves. Who are we? What kind of witnesses are we? May God richly and abundantly bless us. One way, one heart. God bless you. Amen.